Кеҥеж — йоча-влакын ик эн йӧратыме пагытышт. Лач тиде жапыште нунын эн кужу канышышт тӱҥалеш. Ты пагытым пайдалын да сайын эртараш манын, ача-ава-влак тӱрлӧ йӧным кычалыт. Иктыже — каныме да кап-кылым шуарыше йоча лагерь-влак. Тений Марий Элыште 191 тыгай лагерь шке омсажым почеш. Икмынярышт шке пашаштым тӱҥалыныт. Южышт ӱдыр-рвезе-влакым вашлияш гына ямдылалтыт. Теве «Радужный» лӱман оҥай канышым темлыше, тазалыкым да уш-акылым пеҥгыдемдыше, кап-кылым шуарыше рӱдер у сменылан ямдылалтеш. Тудо Медведево районысо Синькан ял воктен верланен. Тыште туныктышо-влак чылажымат шке вий дене ыштат. Шудым солат, тудым удырат, кӱварым чиялтат, ачалыме пашам шуктат. Кызытеш пӧртлаште у окнам шындыме, омсам уэмдыме, леведышым вашталтыме. Тыгай лагерьыште ныл смена 11 направлений дене пашам ышташ тӱҥалеш. Мемнан лагерьна 2025 ий гычын пашажым шукта. Кажне гана ме йоча-влаклан у оҥай программым ямдылена. Мутлан, тений «Хоровод дружбы» лӱман кугу фестивальым эртарена. Тышке уло республик гыч участник-влак ушнат. Тыгак футбол дене тӱнямбал чемпионатлан пӧлеклалтше смена лиеш. Йоча-влаклан кап-кылым шуараш тыште чыла йӧн уло. Мут толмашеш, лагерьысе тыгай кугу спортплощадке республикыштына икте веле. Тудым ышташ Россий шанче министерствын эртарыме конкурсыштыжо сеҥен налме грант полшен. Ты лагерьыште чыла шотыштат сай. Но чаманаш логалеш, тышке толаш корно пеш йӧнанжак огыл. Тиде организатор-влакым поснак тургыжландара. Это некомпетенция нашего учреждения. Ме шуко серышым кӱлеш верыш возен улына, но вер гыч эше нимат огеш тарване. Тиде шанче министерствын пашаже веле огыл. Лач икте весылан полшен, чыла нелылыкым сеҥаш лиеш. А корно шотышто лекше йодышым рашемдашак кӱлеш, вет тиде лагерьыш толаш йӧндымылыкым ышта. Чын, начар корнылан кӧра лагерьыш толмо годым жап 3 шагат марте шуйна. Вет кугу автобус дене тышке пураш огеш лий. Изи автобус-влакыш йоча-влакым кусаркалаш логалеш. Лагерь замечательный, находится недалеко от города. Лагерьыште кокымшо ий вожатыйлан тыршаш тӱҥалам. Тыште эре оҥай программа, сай педагог-влак, но вот корно чылтак шӱкшӱ. Кеҥеж каныш эн вучымо жап. Лач тиде пагытыште йоча-влак шкеныштым кычалыт, йолташ-влакым муыт. Тыгак эре ала-мом уым пален налаш тыршат. Организатор-влакын тӱҥ пашашт — икшыве-влаклан пайдале канышым пуаш, тӱрлӧ туткар деч аралаш. А уда корно нерген йодыш тачысе кечылан почмо кодеш. Лагерь шке пашажым 23 июньышто тӱҥалеш, 7 августышто мучашла.